yn ymchwilio ar ôl I drydydd person cael ei ddarganfod wedi llofruddio yn eu cartref yn y brifddinas. Maen nhw'n apelio ar I bawb fod yn wyliadwrus ac I unrhyw un sydd â gwybodaeth I gysylltu ar frys. Hiya, penblwydd hapus. Diolch yn fawr, ti'n iawn? Penblwydd hapus. Diolch yn fawr, ti'n oce? Da chi wedi gweld y newyddion? Maen nhw wedi ffeindio corff arall? Ti dal yn mynd on am hyn. Nes I di stopo streso mas neu ni di hala ti hyn yn sal. O'n i'n darllen amdano peth. Mae o'n tynnu un o'i llygyd nhw allan. Ti'n methu coelio bob dim sy'n darllen ar Facebook, Gles? Ar Reddit oedd o, actually. A mae o'n mynd ar ôl pobl efo llygyd glas. Dwi ddim yn poeni chdi, Sara. Mae Reddit yn waith a Facebook. Mae jyst yn llawn full white supremacists a conspiracy theories. A mae fel basically pawb efo llygyd glas. It's hardly an MO, is it? Ia, fydda chdi a fi, Sara. Wel, byddai'n fine. Wel, dwi'n freaked out anyway. Oh, come on, mae'n pen blwydd fi. Just stop a siarad yn ar bethau fel hyn. Yeah, come on, give it a rest, and eisiau daslu. Fine. Ydych chi'n gwybod yna? Be? O'na sŵn, hold on. Dwi'n meddwl bod yna rhywun yn tŷ fi. Housemates di felly? Na, dwi ar ben yn hyn. Seriously, ti jyst yn ei ala hi'n wath nawr. Be sy'n digwydd, Rhys? Dwi'n mynd I fynd I cael look. Na, Rhys, paid am mynd. Rhys! Rhys! Mae fe jyst yn war yn biti. Fydd e'n ôl nawr. Ond be os di o ddim? Be os di rhywbeth actually yn digwydd a da ni jyst yn ista fama? Sof, Rhys! O'n i actually really ofn! Dwi'n sorry, it's just a bit of fun. Os da chi jyst mynd I fod fel yma, dwi jyst mynd I fynd, boys, Na, oce? please, paid y gadael. Dwi'n really sorry. Chill out. The fuck? Rhys? Rhys? Fuck. A jyst yn war yn biti fo ti. Ond mae'n gysgod. Ac ysgod. Nes I weld cysgod. Mae dy lyged yn chwarae tricky yn y ti, neu mae Rhys yn chwarae tricky yn y ti. Either way, bydd e'n ôl nawr mewn 2 seconds yn brolio bod e mor hilarious. Dwi'n mynd licio hyn. Sara? Oh, electric di mynd to. Be? O, mae'n digwydd weithiau. John sy'n fel efo'r sort o allan do, ta'n gwybod os mae fi'n gwybod, shwt. Sara, paid a mynd lawr risia. Pa bod yn brwtynedd? Fydd y ti ar y ffôn. Dwi'n mynd licio hyn de. Wi jyst yn rhoi'n torch mlaen nawr. O, ti'n gwybod be wi fod neu? Yr un ar y dde, ti jyst angen flicio fo fyny? Okay. Right. Ah! Amazing. Sara?